Naidi, naidi. Subhas Debbarma hai, sanja kaham, lamsogo. Hambai no like rwma bagwi. Tam khai tongo sagari. Kwchangmani ang tam borok naharwi phaidoro, ani school o picnic thanai rok naharwi. Tam dokan achuk phaidoro. Thalik chamani tei kwrwi tongkha. Tam khai tong sagari. Pasta. Jaspal, hello dara, sanja kaham, manai nono sanja kaham. Like hambai, manai no like rwma bagwi, manai Jaspal. Assam. Narayan ni si abo, ha? Abo. Narayan ni si abo, Narayan ni si abo mane? Narayan ni si abo. Kok salaina bagwi phaijak sokata dara ao. Hambai manai, phaima bagwi. Sob phainai rok phaiya hwnkhe khala khala wngo. Chwng borok nuklai malai nukya hwnkhe khala khala wngma hai. Eto, yang phaikhe kisa. Malik. Tamo malik wngkha mo khabuirai. Papuirai. Narayan Para ni si o. Aja. Narayan Para, acha, acha. Abo habi ko Narayan Para ta. Ti kok dara ao. Jara kwtal khe subscribe khairwkha de haini hai. Khaijak korong khe. Nasir. Sagri yang malik kisa kok. O sabaja dana. Ada bo kok sale de. Budi phai chongo sai chongo jengka thani kaba. Di bro tam mui bai. Bal komo. He, or 20 taka me guys. Telang tok ti kaisa rodi. He nogo mo nai di chongo jengka. Tok ti kaisa. Unkuti thani ne. Unkuti da? Thango. Soita last mo hakya rang nani ne. Eko 10 tarikh o. Unkuti. Di porang ukoi sao. Tamswng khamo. Ahare. Tha, tha. Tha, dale to ni sigo samani. Narayan Parani. Ha? Narayan Parani. Bondo khe phaili ya jara. Buko boroba. Assembly. Sile saimiya ang. Itu kena. Mwkhang nukha khe. Ang si phabi bida por phabi kaba. Anda. Kwrwi aswk abo ta thapla se mamui song phaimani. Sile kwrwi pra, sile kwchak. Mangkhor malik na. Tei masa bono phaliya da dara, abo phaya balokha. Phaya balokha bo. Tei masa bondo khe boro sa dara. Bo nogo wngkha na. Dokono kisa rang thai hwnkhe mo. Rang chaya khe phai wng tongkha ta. Hajur masa mani ta hai tongkha. Tamrok musong nai khe sabai khe de horni. Tok bahan dara o hanga tok bahan chana muchung liya se chaliya ang bairok balokha tok bahan chakha hwnkhe deharok sakrupjago. Tok bahan ang kintu thokjaliya ang. Tok bahan chasi maliya aswk mano sukha songni ani kwlai khe siro. Ang tabuk aro mo bi chao. Chakhe bo bohok deram hai hai khe bo haino chata bazar bazar hinkhe ba mui kothok tailoi bra hinkhe tubui chao ta. Wahano arok singsu. Tok bahan chagra liya. Tini picnic thangnai rok tok bahan chalai pho. Ang thangya masa khum ta chaya ang chakha thangya. Thangya masa khum. Tok bahan ta chadi tabuk dara ruk phaijak. Amno sai ta ruk twi phai, phai mano. Tamo dam laya le na. Sini ang jomphil 440 taka wng tongbaikha. Tok yakar yakar mani no chao ao. Jotono se hamya sudu a simi kisi misa chajaknai aro kujarok. Mangso jinis ni bisingo. Bahani bisingo ta, bahani bisingo hwnkhe a gai kucha aro simi chajaknai tongsu. News bo rijak dara o rwkhana ang nukya khuta. Bo kaisa bo chalai kha. Oh, ho, ho. Hadrwng masa kong re, wng tongkha. Jara sajana bisingo jara kwtalok phai tongo, kisa subscribe khai di channel habwi. Khabai khubai. Jara kwtalok kisa subscribe. Awesome. Tamo nono dumur nugo, i dumur thangba. Nwng thangya diba aphuru? Assam le nwng thangya da aphuru? Ang thangkha. Oh. No. Bolero doka. Angko bus gari doka sagari. Sengke puila bus gari kaman jaga se Bolero ka kata. Langwi thani bagwi phaiya. Wng tongkha bono le khe. Da. Siro saimya ta phainai nokha. Bus o, bus gari ka o. Ang bus gari kamani ukul mane kwpa naimani hwnkhe ba Bolero kakha ta. Bolero kakha tei video chakthok bwla hwnkhe yang yang nugo tesa. Hwnkhe bus gari hwnkhe nuhuya hwnkhe. Abangni Bolero kakha ta. Bolero sangnai bo. Sino jaga nini bwla. Makha ma jam dum boro ma. Makha ma jam. Changma jarok phano. Chama jat. Bangladeshi rok semi ta. Obo thaisa maya. Bai, bai, to thogo ba. Bagan da. Hwnkhe 10 tarikh hwnkhe Unakoti nugwi sinai chwng, 10 tarikh o. Hamaliya. Hwnkhe. Hangar gana, rang khe. Ma, hangar bukhur ba? 13 tarikh, 14 tarikh hwnde. Oh. Ang borok gate pholok ri thotok. Oi. Chana muchung mo se nai muchung kotor kho ang khe. Se kari phano ang naio. Berainani nainani sok tongo mane. Kaisa kaisa borokno, kaisa kaisa borokni bwkhao mane kaisa muchungmani tongmwla. Khela thwngmani sok, kebo mwsanani, kebo gana jamani. Amo hai rok ta ang khe nukya no nuknani amo hai. Ani sok hwnkhe. Nukya no nainani. Hwnkhe. Ani tei kaisa tongo. Nukya no nainani kaisa sok. Hwnkhe mwsanai rok kisa misa sok tongo. Tei abo kisa kom ta. Mwsanai khe swrang se rwngya phano. Picnic thang khe ang tang khe tongmaya. Barmar Tripura, Hansel Tripura, Birtha Katha, Jamsu, Netur. Ang buji maliya ni abo. Barmar Tripura, ni comment tesa. Ang buji maliya do. Naka de. Hansel Tripura. Abo haino si swini. Buji maliya ta comment. Bodo bulum jakha spelling. Jara jara kwtal kisa ani channel subscribe khai rwjak please. Na yak jur khai sajo. Ana bo channel 1K kaina bagwi nong sani support ma sano ta. University. Borok kisa. University bolo. Kisa sara. Sara phe tamo. Bormaram Tripura. I request please ani channel subscribe khai rwdi do. Ani channel kisa subscribe khai rwdi khabai kubai. Bisi kwtal do khwna 30. Hai o khwna 31. Khwna 31 tarik. Hwnkhe tanjani 1 tarik busubaro. 1 tarik o Khumulwngo phaibaidi. Borok jaga chao glak. Ticket free mano, mane free bolte no ticket pusri maya wngya, mane ticket pusu phano gate khola khai rwo tai free khe. Borok kwma nai pusuk de bwla hayung ho ho hwnkhe phirok gate khulugwi ma rw ta phiri khai. Takle bahai khaina semiya tei wai khe omo khe rwo ta chwng nai phuru. Yang chini onyo. Chwng wngkha bejal jak. Magra kwrwi jak se oro. Tamsa ni khobor? Ma, tumdi? Ha? Rang. Dada sangham salnako to itna sara depu. मैं हिंदी मालूम नहीं है भाई, मैं हिंदी आता नहीं है। Kokborok bolo, Kokborok. ये हमारा लैंग्वेज Kokborok. Barmaram Tripura khe subscribe khaijak channel o. Tei khaikha sagri. Je tabuk tongnai rok jotono advance bisi, advance happy new year do. Bisi kwtal nono jotono lamsok. O bisi kwcham thanaka, bisi kwcham tai khwna 31 khwna last. Hwnkhe bisi kwcham thangkha khe kwchango. Assam le, hwnkhe bisi kwcham thangtwino sini tongma hamya ma khibnai khe tong kwcham. He da? Bui walai, bui makhang khorang somoi tongma rok, walaijak rokno khibinai ma kwthanai ta chwng. Bisi kwtal mai yapri kwtal sejanai. Kanani, kana soni bisingo chwng bisi kwtal yapri risinai. O bisi kolokma chwngno kaham kwrwng khe twi dul thung hwnwi mombati soklai twi ko. Mo mombati kwchwng khe ani life o, ani jibono kwchwng khe tong thung hwnwi horni 12ta bajiro soklai mombati soklai ta. Yomni bagwi o bisi kwcham no, o bisi kwcham phai chwng khiblai tongmung hamya tongmung kwcham. Ama hai rok ta. Aboni bagwi norokno advance bisi kwtal ni bagwi lamsogo. Iko, ni bakang gana chole. Ajit Bebor said, "Hi, welcome." Hello, dada. Ha? Welcome, Ajit Babu. Lamri da dai me khe. Hansal Nukiti charudi. Charunai, charunai. Ni para biyang sakadi gong ayang goda Udaipur side. Goda Jogor Bondo phaijana sakadi. Jogor Bondo da, ayang gong, tamo Gonda Sora da. Sagadi. Jotono no advance happy new year. Jotono no bisi kwtal, tamo hamya kibi tamo kaham khalai jinai. Bo bai kok bang tongmani kwthalai sinai, khwnani simi chwng kebno ang joli tongmani bono hamjaklai sinai, kebno nasilai tongmani kok saya tongmani thaisale kok sai bono kok kaham saui hamlai sinai tei ko. Ani chai tong phano aswk kok saui hamlai sinai. Omo khe khwnani sal. Chwng ai khe se bisi kwtal yapri sana thang tongo. Eda bisi kwtal no yapri sana bagwi bisi kwtal khe chini bwkha kwtal tongmung kaham wnglai sinai. Yang bagwi ang nono ko hani channel ni bisingtwi jara norok nong dol ni bisingo khakoi tongmano aborokno chwng kok kaham salai kwthalai sinai, bisi kwtal yapri salai sinai, kebo kaisa kaisa bisi kwtal tongna muchungo tongwi manya, kebo bwsano yakai thwio, bihikno yakai thwio, kebo bwsani khibi thango, omo hai bisi, bisi o bisi kwtal khopjaknani jemni borok ya kwpal kaham. Ang bagwino chwng kwpal kahamni bagwi bisi kwtal khopjak hai da. Ani bagwi norokno jotono no kaham kwrwng tongdi ma hwno, jotono kha kaham bai kwthai tonglaidi, kwthai tonglainai chwng. Bisi kwtalni message omono ma salainai tei ko, tongmung kwcham, tongmung hamya khibinai kwtal no yapri selai sinai tei ko. Bwkha kwtal, yapri kwtal. Hor 12ta mombati solai sinai. Amo khwna ani vlog o nok naimanai khwna ang vlog khaini bisi kwtal chini program tongo. Ara mai da chakha nwng le mister, ang mai chaya kho mister. Twma lanai? Phuti kaisa lidi. Phuti kaisa? Ani lidi plate. Kainwi, thank you. Ani lidi plate. Durga Prasad Para. Oh, Durga Prasad Para. Acha, bo district. Gomati district da kwlaikha. Borman Tripura bo district kwlaikha sagre nini mo Durga Prasad Para. Yang Dolagai, Gomati district kwlai. Chwng o chwng thango phaising. Mai chaya kho mister. Tongbo songo sagari niro. Tongma bazar nugya dwkha. Ha? Ma? Ha? Oh. Baba. Yang ani live video call sabai khe duri. Yang salai khe phare. Oni hello huma khe. Salai da. Kaisa. Kaisa. Alok bazar, ba, tamo alok bazar. Chwrai akhuk omo, chwrai makhuk manai rok seri rok mai sing sulai, mister horogo bahai. Kata kuti phang nangni de. Alok bazar bai banajak sina. Aba mui thai khe mai pha chaya tongo ang bo tini diporo se. Mui kwrwng se chalaya thasi ang bo tha bai chai nao. Go ta sare bazar thangwi si mo sakong moso bis. Rang kwrwi. Joto rang kwrwi. Mwkhwtwng dam, mairum dam. Nwng paisa paina chani hinkhe. July, July bari. Dolai sima de Dolai. Dolai sima chini hwnba July. Dogan de thunai, ang dogan thuble. Oro ani auto tong khe bai mwrwk ma tongo ta. O bui phela rok nwnglai o kaui khe ba. Dogan thutwi ma tongkha. Petrol rok bui horo samung nangjak bai o laisonai rok. Thore tong khe dogan thukha ta. Ang nokbo paio khung khe ba. Mister la ani mo channel subscribe khaijak nang kamo. O bisi kwtal phaikha. Bisi kwchamno khibi bisi kwtalno lamsok laina bagwi. Joto kha kuphur ni hichani pha ta walai di khna o. Hichani kha kaham khe tonglai di, nok kaisa bo ta walai di. Khna. Nok duita room ble, buihai building rok tisa maya omo duita. Sargana rok tisa maya kho chakri bagwi kwrwi ba. Je niji chuksa ma khai ko chwngba. Hwnkhe nogo buma bupha bai joli phano kebo tokara ta lai di khanani sal bisi kwcham no rohornani, bisi kwcham rohorwi bisi kwtal no chwng lamsokjaknani ta. Tiles rwi nadi kaham khe au tiles no rwna hin tongo naigena ta Isor tamo khai. Nok kaisa kok bang phano khalogwi ma tonglainai hwnkhe khna sajaknai kok tong phano khna jodi sai mano. Hwnkhe nwng walaijak sulaijak kha kosom bai nini bwkhasa hamya mwkhang mokjak kwrwi se nwng bisi kwtal no yapri rw hwnkhe ba a bisi o nini tamo sanai kha bhagyo hamya dan sanai nini mane jibon mane tamo sanai kha o 2026 o nini emotional mane dukhu khe mang thang mano. O mai ta abo wngkhe khusi khe lamsokdi hai ta. Durga Prasad Para, okay, okay, Durga Prasad Para. Dholai district thang thang July sikina. Dholai district wngkha ta yang Ambassa Monu wngkha. Ambassa Monu side. Berma Tripura, tubo ani channel subscribe khaidi kisa na, subscribe khaya kuna kisa. Kwtal hwnkhe subscribe khairwjadi please. Malai khe kok salainai, participate khalainai, joto je sini tongkha malai khe kok salainai, participate khalainai, thana phano pai nanglainai, haida. No biyar ni khe biyar phano kharo bono. Malai kok rok salai ta. Chwng bai chwng Tiprasa Tiprasa tamo lachina tong. Ani bagwi nai. Ajit babu, okay, okay. Kwrwi. Bukcha thang duijon borok philwi thangkha maya. Thangkha khe abo? Nogo. Nogo thangwi tagi rw mo phai ko. Borok kwchar ho? Yang tas dogan botor phai. Tu chajang tam tong role kaisa. Kwrwi. Motor krak krak. Ye kho bangla tongba. Tam the ta bangla thobro. Hu, ai dogan ai komri komri da. Kaisa rok baba. Abo kina abo chajak yang mune de. Kina thai tong ya, bun thani bo tong ya. Jana ko. He dukan mo sang tau sal tharka. Amo se kwthwng pai song se me da sa. Abo tok phano samani no. No dukan bodol no le ra ra. Na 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 ya no. Ang tang se dukan bodol. Or da thopai nya. Ha? Or da tho nogo. Nogo tho. Oh. Or thana gor tong na. Oh. Ang ai tu bata ma khuluk bai ta. Ajay babu, okay, okay. Comment khabi comment. Dara nini para, ani para yang Jompuijola Kendari Sora. Ajit babu, nwng ani channel subscribe khaikhe kisa khari khari khaya kongkle do, please. 1 tarik o boro thangnai. 1 tarik o chwng chini church o tongnai program tongo. Aboni vlog khaya ang nono phunukgano 1 tarik ni sarigo upload khai rwnai. Hinkhe 10 tarik o Unakoti thanai. 1 tarik o hinkhe chini kunu plan kwrwi kho. Hinkhe Durga Prasad Para, Julaibari Bolong, Bolong, Block. Oh, Julaibari Block, acha, acha, thik ase. Julaibari Block ta. Okay, dara Ajit Babu, nini para khe boro sakha de. Ajit Babu ni para boro swngkamo. Hwnkhe borok Tripura hwnkhe Julaibari block, Durga Prasad Para, Julaibari, Julaibari block. Hambai ani live video nai bagwi, tei ani channel subscribe kisa khairidi. Malai no chwng 1 tarikh oro kung plan kwrwi kho, Khumulwngo bo sogwi mani o gana ba chwng Khumulwng biye chaliya bwla. Sargo thang sargo phirok mano chwng pordi bosong a Khumulwng thango. Hwnkhe je tabuk horo light rwmano abo simi najiya kho ang. Bwkhe thangnai bai kya? Thangnai je kota. Ani bagwi nai jara kwtal wngkha channel khe subscribe khaidi, bwkha kaham bisi kwtal thai chwng bwkha kaham bai lamsok laino. O bisi o chwng buino chubana muchungya. O 2025 o bwkha hamya tongmani khibui nai. Buino chubana muchungya, buino nasilema rok abo khibri nai. Sor bwkha kaham bai chwng tonglai sinai. Buino subscribe rok khalai sinai, comment rok khalai sinai. Na ama yaphano tubo je para kok bangwi tongmani kha koi tong tol bai miliyang tongma rok kok salai se chwng. Mane boyos bo tesa wngya de borokni bosor bosor thangkhe. 1 bosor bai se borokni bwkha mane chwrai bwswk torwi tongo 1 bosor bai. Hwnkhe aboni bagwi chini bwkha bo kaham wngna nangnai. Takhuk bukhuk hamjak di, nok ari hamjak di, sana hamjak di, buini hamjak di, emo khwnaya diba, ema hai ta. Hwnkhe ko ma hai borok kaham hamjakna bagwi buino hajar hajar rwi chana nangya. Nini nok gana ni borok se chwng hamjak gra di, hai diba na? Yomoni bagwi. Hwnkhe jolwi tong phano, nwng jol jani kok rok khna phano auto riya khe ma tongnai, hwnkhe nwng si swkang ma hamjaknai, hakhe se bui hamjaknai omo ta. Ni swkang hamjak khe bui hamjak glak, am bagwi chwng jara sinai rok hwnkhe buino swkang ma hamjaknai. Jara siya rok se buino nasileo, buino jol jago. Bui jol jakhe ni ler khe tongdi. Bolo norok samung nangnai. Bisi kwtalni message omo ang tabuk jara tina live video nairok bai kok salaimani. Hwnkhe bahai bahai khe tongna nang norok comment khai salaidi. Bisi kwtal bahai khe chwng bisi kwtal lamjaknai. Bo borok bahai kok sanai. Bo borok bahai khe tongnai. Ei omo hai rok norok comment khai ta. Singha Kumar Tripura. Borok chaya rola khe Mohima Yadav video kaisi. Mohima Yadav video kaisi. Singha Kumar Tripura ni parle bro sagre. Nwng kwtal wngkha channel khe subscribe khai nwng bo haino. Kwtal wngkha subscribe khai ani channel habwi ta. Kwtal hwnkhe. Kwchang kha, o coat bwdam chain kwrwi bwla. Singha Kumar Tripura, Dalia, Dalia mane Dalia, Dalia mane tamo? Churi. Churi matlab kya hai? Churi matlab mane chur. Kishore Debbarma moi moi. Moi mane tamo songkha manda. Khande, hingke tamo se Singapore mini. Singho Kumar Tripura, nini para, ani para, Jompui Jola, Kendrai Sola. Jompui Jola block, Sipahijola district. Nini para hwnkhe boro swngkamo. Singha Kumar Tripura, please, ani channel subscribe khaidi kisa. Subscribe khaidi kisa ani channel o. Ani channel o video habinai subscribe khaidi ani channel o. Saka o sininai video habingaro subscribe khaidi kisa. Ni para khe biyang sakri, ani para yang Jompui Jola. Ambulance khe lai, ambulance pungyawi. Teno lelo khe pungya. Gana chap khana di. Full sapuk khaini. Ang gana chapna ringye, mane sur hamya kongreng dongla. Aboni ano jongkar khaisi nai muchungjak sinai. Nai muchungma kwlai sinai gana chap khe. Do please, nisi ma, tamo gana chapna tabuk. Totorok hamya. O bisi kwtal phaikha, kumbar kiyok baikha, ani khuk bai, ani chwlai bai, hambai rwo nono. Ani khuk bai, ani chwlai bai, hambai rwo nono. O bisi kwtal phaikha, kumbar kiyok baikha. Ani khuk bai, ani chwlai bai, hambai rwo nono. Kongreng han jujeng tong khorang, hwnkhe wayang bui phaio hwnkhe ba. Rwchap tam jani tongkha ta, tubu nwng saka rwchap rikha. Upra sinai de ri tabuk sajiri. Zero phan ri siri. Hambai, hambai, gan rwchap khna rwma bagwi nono hambai. Twma hamani gan rwchap khna tok no sagari hini da. Kokborok da. Christian song da. Mo hai sagari. Gospel song. Tini o sorgano tongwi se haduli wngkha khe waisano haduli bahai khe bukung tei hapsi totor lipsa hai thangkha tei totor khirok phaiya ma khe haduli masa khe. Tipra Idol, Tipra Idol o ukulma sung sinai tini nungmai. Asam le sela rwi, sela nem le tang gono le rwja se pasa hap tongwi khana kwchang jagwi mani. Ang khe tabuk sei dogano suko kwchang tongkha tangbo. Tai yang chain kwrwi bwla. Rwchap khwna rwdi gospel song hwno hwnkhe. Bwswk maya hwnkhe tabuk. Abo Tipra Idol o audition o ma swngnai kha tini khe nwng khe ja ja swngni ta. Heda. Nini kut bwswk ano bo ogosi. Semani omo borok masa chumya khe ani rikha hwnkhe haino chumui tongo omo kotorma se kiri thiri ni haino tongo. Omo chumui thukya khe tei rwjak chum nangya. Ajit babu narkel kon sna nini si dara. Narkel konjo. Jara. Maida chakha nang, mai chakho. Sujay Debra mai chakho. 3 kg, 3 kg ro kanai. Kur naithok kha dara nini. Omo semani si. Chumya bang khe ba borok masa chumya khe bang. Sui omo 3 din choi ma tongkha. 3 din choi ma sar bo sunya kha ta. Hai tongo yang gana kuphur. China rok ni hai. Omo chumani kaisa video nukjakma se Nepal da China ni swngjak bo. Tamo mui songba, mui hwnkhe chakumar bosok songkhana. Omo haino mwnai, mwnai Jaspa. Mani Jaspal phai bagwi hambai hwnkhe bisi kwtal kok thai salai kha nwng tei khna kha ta. Bisi kwtal means kwcham, kwcham tei kwtal no hwnwi salai no. Nwng aswk live khaima nukliya. Ang o koyekdin somoi male bwla Christmas ni. Hwnkhe program ma khaio, ayang ma thango. Hwnkhe omo hai rok wng tongkha ta. Hwnkhe tabuk khe iko koyekdin somoi mankha ba. Hwnkhe LS rok ma rwo. Tamoni bagwi nai khaimaliya ta. Tabuk khe iko tini miya khaikha, tini bo khaio, tini dipor kisa khaikha, somoi kom khai ma thangkha. Happy New Year dara no advance, nono Happy New Year. Advance bisi kwtal, abono bisi kwtal ni topic no tei chwng tini salainai do, joto no comment khaidi, bomo hai khe bisi kwtal o, bomo hai khe tonglainai. 2025 joto thangkha. Eko khana salsa tongsinai 2025 swngmai. Khana salsa swngmai tongsinai, 2026 akhir swngmai phaisinai, a bisi kwtal 2026 no lamsokna bagwi kha kuphur bai chwng mobile soklainai. O bisi kaham tongma hai bwskang bisi bo kaham tongthok hinwi chwng surilainai. Jani mwtai nai di ainai di ko. Amai khlainai ta hwnkhe mobile soklainai. Tongthoknai bai soklainai di ko. Kaham kwrwng kwthang tongwi se. Nini bisi kwtal manjagwi mano kintu. Nini kebo sori hamya wngwi bisi kwtal phai chwng thwi thango. Kebo hamjakma chwla bwrwi ma wngwi suicide wngwi thwio. Hwnkhe kebo bisi kwtal phai chwng gari pherajagwi thwio, thutai thwio, ma onek. Ei omo hai dosar dono do Kaitor chwngno bisi kwtal jora tubuphaio chini Ishwar mwtai. Ang bagwi chwng bono hambai lainai, khulumnai, suri lainai tei ko. Hwnkhe samlai, omo haino bisi kwtal topic gomono kebo nini nok gana borok bai kha koi tongkhe khwnano hamdi. Dol bai kok saya wngwi tongmarok khwnano sadi. Tiger Studio nini acting marno hit wngkha. O naikha. Hai selfie khlaimani kunu abo skill suju suju kwrwi hai je bwkha phai dialogue laikha. Chwng tini tongo khwna kwrwi, omo kok. Tini tongkhe khwna kwrwi. Keboni jibon kebo guarantee kwrwi. Asi, o siro horo ma khe kesa. Omo ta tini tongkhe khwna kwrwi abo kok soino. Keboni date kwrwi. Kaham kwrwng tongmano thangwi mano, hai diba? Achainani date saimano, o maso kwlaikha, Aswk tariko kwlai hwnwi achinani date saibo, kintu thwinani date no kebo saimaya. Isor simi saimanai. Nwng ang thwi thangmani phola le bo jokhon sristi wngkhe abo jokhon nosto mangnai. Jokhon sristi, jokhon jonmo, jokhon mritu. Jekunu manwi swnamjak hwnkhe bo sajak nosto kwmai thangnai. Abo bagwino chwng swnamjak manwi chwng oro kunu kha sajaknai kwrwi. Hai da? Swngcharo kunu kha sajaknai kwrwi, maya nangjaknai kwrwi. Nwng bai sampili hai khe logi rwktharwi hamjagwi tongnai borokno se khibiwi ma thangnai. Amoni bagwino saichung tongnani bo swrwngdi hinwi sao. Saichung tongnani bo swrwngdi bo. Thik kok no dara, omo haino. Saichung tongnani bo swrwngdi bo. Wngmai tangmai tabuk norok hichangnai tman tongkha. Chwng hichangnai tongsi ani bihik thwithang khe ang bahai khe tongnai. Ha. Mane abo bihikno sai bini uansukma tong sinai ta. Hwnkhe bihik bo uansukma tongnai. Bwsai thwi khe bahai khe wngnai. Tabuk hwmai tangmani bo thwi thangkha. O nukhung ang bahai khe cholinai. Hwmai ta. Call phai tongo sabjani. एक लड़के पे वो मरती थी। Call khai horo call ayang khuaini. Live video khai phuru call phai khe no kok salai tongjago. Ma kok tamo jakma wng thango ta. Bisi kwtal topic hwnkhe omo hai ta. Hamya no khibi kaham no ma tubulainai. Ang tini chuwak nungwi waji tongmani. Hwnkhe tei kaisa bubai kok sana rwngya wngmani. Tei kaisa dol bai kwthai wngmani tinta no twinai. Ek logi tinta tongmung khibi maya. Kaisa no khibi nai. Chuwak nungmani phano khibi sinai ha. Bubai kwthai maya phano khibi sinai. Buino domorwi kok samani phano khibi tei kaisa bisi kwtal khibinai. Bisi kwtal tei o kok salaiya hwnwi. Abo nwng bisi kwtal swmai tangma hinkhe tei ko. Kwpal le san tubumani no kaham wngna nango. Ao. San tubumani kaham bolte no omo wngkha tei ko swngcharo ba. Nwng kwthang tong sini don dolot malik wngkhe chalangkha. Haiphano bo swngcharo tongsongna phaiya. O swngcharo mungsa manwi torwkya. Joto yakama thanai. Kwthang tong sini kaham khe tongna nango abo do kok soino. Kwpal kaham wngna nango ta. Oro swrapsa si tabuk romni. Tang borok bwswk thangba, khub romwi do 80 romkha, do 90 pha romkha. Tak bwswk bosor, to 40 ma romlaikha. Hingkhe 40 bai ang tei bwswk, tei 50. Tei 50 ta bosoro se nwng busuk, bwthai, kaijaknani, sikla hwnkhe bo kaijaknani. Aro se busuk, bwthai, wngnani tei 50 ta o se, 50 ta bosoro se. 50 bosor kakha se sini borok ordek se kwrwi kha. Abo kaham kwrwng tongo se. Nwng swngmai tangmaya sugar rok, jaundice rok, jekunu rogi wngkha hwnkhe aswk tongya. Kaham kwrwng tongma se teini dino nukliya. Kaham kwrwng tongma se teini dino nukya rok. Abo tangwi o sirok khe asi, asi. Biyang sirok phai hai. Jora phai khe abo na phaio ta. Chwngba swngcharo nograi phaima se nograi. Office o chakri khai khai heart attack ni thwinai bo tongo. Samung tangmung tangmung thwinai bo tongo. Jora phaikhe salma tongo. 60 70 bara ya tabukni borok rok bisi dara iyom sono. Abo kaham kwrwng tongo se. Tongsuka mano aisirok kabono do 75. Tongsuka hamni no abo kaham kwrwng tongo se nwng kunu sago rogi sugi kwrwi. Ai nwng daily si bithi gwnang sar gwnang khe tabuk bazar o jenta paijak sar bahai mai bo mairum bo hwnkhe nwng daily chamung nwng change wngwi tongo. Nini thwi, nini blood bo onyo rokom wng thango. Hai diba, yam dikheno chwng pore bo rogi hapkha hwnkhe no, O tabuk 70 bosor gen tiri phansi sori haimai thangkhe tesa koim phaio. Simpara tini gomiya borok thwio tini kasu khaio mari simpara sakao ta. Bisi boyos ya ko ya ma hayo. Jano Debbarma, Jano Debbarma, hello, hello, se advance bisi kwtal, Happy New Year nono lamsogo, bahai kaham da tong sagadi, bisi kwtalo, no kaisa kok banglai phang, kok ta banglai hamlai di, hamjaklai di, bisi kwtalo, joto kha kuphur bai khe, yapri salainai, bubadi solainai se wngkhana, 31 tarik, khanani sarigo, chwng yapri lainai ta. Kaham no bwla, oh, hambai. Khana 12ta somoi baji soklai, baji soklainai. Bisi kwtal hwnkhe ani vlog norok nugwi manai, chwng kaisa game tongo chini church o. Nwng khe kaham da, ang motamoti kaham no, hwnkhe haduli manjak se kisa, bukung twi haduli hamani, kisa khorang tamnai tongo ta. Totar twi ranma hai abo kunu wngya mungsa wngya bo. Ang kongreng pho kunu swnwi ang sudu bokhorok mihima simi wngya khe pai bokhorok mihima bai bohok samni rugi simi tamo wngthung. Tai khe kunu wngya ang. Khwchwlwi vitamin wngwi kwchangma rok kunu wngya bo. Mui rok gwnang khe hamwi thok hwnkhe. Ako kaham khe no tongdi. Ang kaham khe tongnai, nwng kaham khe tongdi ta. Jotono kaham khe tongnai hai da khana, khana. Aba tongmani ta, ako bai bai rw ta, tabuk phai tam thanai khe ba kok salai na ta tesa. Tam bo songa do sagri, bisi kwtal topic no twi salai ta. Tam tabuk phai tam thanai abo. Molsom rok sama hai. Current bill nai thangma se. Haini bo. Molsom rok ta, current bill senior rok no. Tabuk no chungo, tabuk no phaio, tabuk no thango. Abono bwswk romnai hinwi songma khna ba. Nwng bo amo hinkha ta, tabuk no phaio, tabuk no thango. Nono bwswk romnai hinwi. Mui, mui, mui masing. Oh, mui masing songnai tongha. Mui masing ang khe mo jeng rok kisa hai thokjak bai ma chai maya ang aswk mui masing chai maya ang. Nomra sai cha thok mani ang mui khe kisa khuk bai so. Chasi maya ang tei nini koi pholok, tha busuk rok, khaklok rok chai maya. Nwng no swng abang dro, oh, abang dro swng. Tak mui masing jora bang sinai ble, sin jong bai bo dam no mui masing. Joto bwkhwtwng dam. Tini phantok tu phamse 500 gram se 20 taka, to tini kwlai khe mankha. Ai tei dam. Phantok hwnkhe khwna 31 tarik khwna horo ta khwna 12ta o khe baji perma khwna siri. Juspal Debbarma dogano borok bang najara. Ani dogano borok thangkha do hwnkhe tabuk koro. Ani dogan gana o aro borok seri phal bwla khe kutung kutung borok aro chalaio ta. Ang khe agi sero tabuk seliya bwla somoi kwrwi hinwi. Sachung da nwng dogano, ang tabuk khe sachung no theng chwrai rok thangnai khe bwla. Ang dogano ukuluk baksa nwng tonglaio sikra rok. Ang khe tabuk jora tei sachung nang dogano. Dogan bisingo sachung nang ta yang phatar khe tongo borok. O dara, hwnkhe khwna norok je, jekon jaga picnic tiknik jekon program rok hwnkhe video chagwi nai ano rohor di. Hwnkhe ang no video nawi nai edit khainai upload khainai ta. Mane Jaspal. Hwnkhe tai je rohorwi mani rohorwi ta. Hwnkhe video chakjak tongo hwnkhe ang comment o video habai comment khai di ang aro namari rohorno. Nwng seler khe bwrwi rokno hajira nadi ta. Tamno seler khe abo mama songnani da. Sorry. Sori kutung khaita, khaita na dara borok khe, borok khe sori kutung khaina o. Desi phal ta, desi phal. Rohornai video dara, hambai. To net pack de paikha ani. Nok line tongmani do, ang net pack daina gana. Mator 2 minute gana sini. Ang tao. Net pack paithak, net pack thaichungo. Nini bwrwi no phunuk di ta nini live rogo. Waisa swk pa phunukgano, phunukgano. Phunuknai, haiphano 1K kagwi thung, 1K kagwi phunuknai. 1K kagwi phunuknai. Status riwano, status o nainani. Nung naita dara hai ya da na. Nung naita na. Hai da mwnai. Bwrwi rok khe kisa laijak bwla. Nung nai ta, nung nai. 1K kagwi thwk ta. Ani video rwjak tongo, mane borok khe ang mai mwkhang kotor khe tiyajak, kota hain kisa misa rok kajak tongo. No, ana bolok rok check khe nukgano. Hingke aswk bono mane ang no hinwi phunukjaya kota, nukjaya kota, phunuknai ta. Aphuru no sitara sitara comment khai, naithok naithok comment khai di. Boyas khe kaisa no chwng ekdom somodei somodei no. Ah, dara, haino. Sabo sabo TikTok ya tong sagari masing phaikha hwnkhe. Dui din waisa rok da tugui tongma ya sagari. Ang khe samung pali ang khe yang thango hor wngo khe tukuya ma tongo do hwnkhe. To tan jeno hwnkhe tukung titung mutung tukung ang. Titung waisa pathor hai rakse thanai balting thai thai ukhoi keno. Call khai bo do line tong gani. Tin tukujak liya, oh, tukuya khe kwchangma hai bo. Ang khe somoi mankhe tukuo, somoi mankhe tukumya rok ta, tobo titung bo thungno. Tukuo, tuku paikhe tung tungo si hai bo. Aswk kwchang ya thango ta. Samung rok tangya rok tamo tong, sal, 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 salni tukuya hinwi tamo tong. Bolongo habya hwnkhe. Hwnkhe sur kaina kha, sur kaina tu thuka. Mwchangmani mar dara muchung, mwchang da sikya muchung. Mwchangmani mar sabo ang da. Mwchangmani de. Direct lai tang gulo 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 salai diro. Jajba jano abo chwla si do dara, o chwla da. Chwla da jano. Bwrwi photo rwjak hwnkhe ba. Kwchangmani mar dara aw. Kwchango. Tabuk o hangra rok, agi rogo hangra rok tong phaikha chwng chwrai phuru. Hangra no thulai o pa, sida haino. Hangra huloi ni nang bai rwjak chwng lai kwbak lai dol kaisa. Tiring lai phaisa hangra no thulai chwng agi. 2000 rok rogo to 12-13 rogo. Kwchangmani mar no. Ang gan tamo tongo, sabjani copyright khlai nai jang. Tabukni chwrairok le bisi tongnai kwrwi dara. Ehe, tabuk kwrwi kha. Tabuk chwrairok bisi tongnai kwrwi kha. Onek different thangkha. Naile bwswk wngkha agi chwng panthoro nokhorwi golap, kabaddi bwswk thwngnai. Kaisa khela mane game ta, hwnkhe tabukle agini thwngnai se kwrwi kha, phone o se thwng tong sio. Cricket wngwi bo phone o thwngkha, football phone o thwngkha, joto se phone o, chwrai khwnai joto yago phone, hwnkhe a phone kaisa se logi 10-12 jona borok tongma hai, aro YouTube, Facebook, WhatsApp, game, joto no time pass khai tong, tei dol nang sinai jang khe ba dol bai tonglaiya, panthoro nokhorlaiya, thwnglaiya, ya khe nagini tongmung chamung rok kwrwi thangkha ta. Agi chwng silai wasa rok koklaiya diba, masni bolong rogo. Hwnkhe silai wasa se a kokma se phone o chwng tong sio game. Hwnkhe ba thwngjakliya tei ko. Joto game phone o ma chwng sio hwnkhe ba. Aboni chwrai khwnai phone rwngbai tongla. Kheta rogo thwngnai kwrwi kha dara. Sudu phone bai simi, sudu phone bai simi tabuk. Phone o joto kisu. Phone emang se kheto aboni tabuk chwrai chwrwi makhuk makhuk hwnkhe se phone, phone, phone rwkhe se buma samung ba khai tongma khe kama pono hamwi thango. Ba, nini jug ma ba. Nini jug go achai bai khai bai khe ta. Chwng puila phone ma tang phuru Nokia sada nokhor phuru ta malik kwrwi sini sini naimani lachungo. Borok sini mwthangnai khe line o hwnwi se rang hwnjak kirimani omo hai rok wng agi. Prince Debbarma, Prince Debbarma dugan baki ridi dara rwnai rwnai. Baki ridi dara rwnai baki. Bangki bangwi tongkha ani. Arogo no tongthogo. A jora rogo no tongthogo. Koboti rok. Yang golap thwnglaima ba, ani sari kwlai khe ho ho panthoro no khwlaio siyangni. Baisong rok kwlai bai ta. Baisong no siklago chwngbo bong log logi ta. Borok twi duljago. School thangphuru rogo. Agini tongthok ba, agini tongthok din tong tongthogo. Kebo dol bai tongya kwrwi, mungsa jaga time pass khainani kwrwi. Agi dol sara tongmaya. Dol bai tongya khe nwng kunu time pass khaimaya. Golap wngwi bo dol bai, kabaddi wngwi bo dol bai, jing jing thwnglaima rok, jing dang hwnwi khe tei kaisa kuk thwnglaima rok ba, masani bolongo sari kwlai khai. Kukuta dehar motok bai twirok ma tuku bolongo thwnglai mano haino dehar bai themung kumu bahai rok wng thango aswk khe milok ya chwng bai agi haino dara. Yang khe tabuk chwrai rok khe bon bon ya hwnwi bo thwngna rwngya, kuk bo hwnwi thwngna rwngya, golap bo thwngna rwngya, golap khe tamo hwnwi se simi saijak manai malai belo aswk thwnglaio ba agi thwngmung rok bebak nangwi tongo. O thwngmung rok bebak bo sini nangmani se. Prince Debbarma dara nini para boro, ani para Jompuijala Kendra Sara. Nini para sagri boro hwnkhe nwng kwtal hwnkhe kisa ani channel khe subscribe khaidi please takhuk manai. Chwng Tiprasa Tiprasa khe ma chuplainai ta. Bilonia ni news da naikha dara hi, Bilonia ni news ang naijak khulai o mane uko da o Changma bwsa Changma abo da sa. Oi beng ni sang khamo. Ang Bilonia ni khobor naijak kho. Phone naina somoi kwrwi bla thaijing kisa naikha ang khe borok ma nai hwnkhe ba. Ang hor thupro khe nai nai ta YouTube khobor rok ang phungo kisa naio. Tamni news abo manai. Prince, Prince Debbarma, nini para boro sagri. Nini para boro sagri, ang para Jompuijala Kendra Sara. Post office Kendra Sara, PS Jompuijala. Nini para boro sagri takhuk. Ihi abo ni ya dara. Ha phati mani marang kha ble aro dara. Tamni ha phati abo? Tamni ha phati bumung da rw tamo Bilonia. Bo Khobor ja rwkha naima nai ta. Ta jab tikhlai gari kwchang kha. Eso tong thang jani. Ni lab chalai tong. Mano bui nugya bol khana. Ike bono nok thai nugya mani bono sabai gari no nugya bak tong kya. Tamo sok pen sari. Hi guys. Ang o koi din kisa lumui rok tongkha la, aboni kisa live o phaimaliya. Ako kisa kam kwrwngno. Abo nukjakha ta tini khe. Hai ba somai rimang lak nongno. Je tongsa kok sai thangano. Je sinai rok bai sino, je siniya bai wngkha sini glak. एक लड़की थी दीवानी सी। Hello, bondo thangka manai bo. Samani thaijengo dehar tungru mani iya. Thangka. O rang bisi kwtal dino, isne pu Happy New Year dino. Tamni phatim kwlai kha bo ang naimani tei khobor. Kwchang kha, kwchang kha, ang dokan khulobri khan do. Je pai bosong dokan khulojak pai, paisi tei kwchang hai aswk tongnani heda. Kum bum riya dara aw. Tamni ang bo hai ma kwlai khe do. Nang naimani ta. Ek jara intezar. Ang dogan bondri nogo thangsinai do, haphang comment khaidi, ang haikhe line thangnai, line tongwi thango. O Bangladeshi bai bo ma wnglaijak ble tabuk India rok bo. Ang khe nagrok mung tongkha. Chwng haikhe sari maya, haikhe sari maya nangwi twi thwibai si. Agartala bumphar hor si borok. Satellite bai nai. Twi thwibai twi. Chwng dumur ma swbai khe paikha. Dumur swbai wansarokno ses khainani. Chini borok haikhe sadi maya, haikhe sadi maya. Chwng choba nangkhe singkhe chai phiru. Nai gala khe phano ang nagrok tongo bahai. Ang chwla bwrwi kwbwi thanglaikha. Ang nogo thangwi tongo do. Sai mansukya ko dara, ang khe nanglaikhe chajago. Bangladesh, India, chini Tripura swkang rwjaknai ta haibo. Chadik yang gurijak swngkhe Bangladesh bai. Chini Tripura bai swkang kwlai wngkhe. Tripura kona sa kwlai o amo India government song phuji rw hai khe Tripura khe sasing rwjak sinai. Bangladesh ni amo tongnai, Pakistan song rok juk tongnai ta abo borok sabo chwng aswk. Ba, tom tini ba phungo aswk kwchang ala se tabuk sal thang se kwchango. Borok bo kora phunuk tongli tabuk dara. Ai, omo haino Bangladesh no support tongo hwnkhe bongya. Hinkhe hor wngkha ang nok sokpaikha, hor tamo wngnani kwchangmani hinta. Tonglai sinai tamo hwn bahai sabai gari. Je comment khaina muchung tongnai rok hwnkhe ba teisa video thang comment khaimani phiro ang reply rwnai. Hwnkhe ang tak nogo sobai khe ba. Nono comment porno kisa busy wngnai nogo kisa samung tongmala hwnkhe bai. Tonglai sinai tei khwna malai ta jara kwtal rok subscribe khaidi. Jotono no hambai ta hor kaham mani jasapal khwna malai sinai jo. Comment khaimano go video habai ang reply rwnai tei phano. Hai joto kaham tong.